curragin na máistrí Sepánacha, a gahamid aharishi an avata chan haiku maha skriv. Tá béim curragin tushgar máistríad ca for fálam watha agus an sinar gunnar hain a hiúl. An rud a dúin an haiku genre nach meid mar chuidir na Gaeilge go deo, is fiúna ceistena se go léir chur. A bhfuair éon rud comónta idir an dá litríocht na Sepánaise agus litríocht na Gaeilge. Der Kuno Maya in ancient Irish poetry, there say, to seek out and watch and love nature in its tiniest phenomena as in its grandest was given to know people so early and so fully as to the Celt. Agus a ríis there say, like the Japanese, the Celts were always quick to take an artistic hint. The half-said thing to them is dearest. Is leor sin lárlam chana chrathú nach bhfuil spridan haiku roada in éachair ó thuchas na lyrici beag a dúlra sin seóda na seanna Gaeilge. Tá agus beg an haiku mar chuidir litríocht na Gaeilge, cén fánach meach ní fashion na huaire tá sa haiku Gaeilge, na fuil guntacht an haiku henagans na tréana, na trí glóras binamu, géim bó, melt bró, béic liniv. Farsúil ba an máistir zen haiku santóca. Agus is mailam roint haiku dá chuid eisrúmar ein lín a bháin, chuir me gás níl pingin agam fac, níl fiaclagam chain éanar. Ní gágamach trí lína ga haiku, deirtach ein lín a bháin a bheith ann, cháirta puist chuir me gás, sminnig a chuir santóca hain, cártaí puist ein lína a bhaile. No therefore haiku a skrifa cháirta puist, sé chuig caralet nó chuig dunégan i brísún nó an ospedéal. Bhfuil basio dúin haiku scrí fé mar a haring óch leach samurai an clúh as an trúil, I bhaite na súl gan smaoineh. Ní réon smaoineh sa haiku, instin ní intin a chuman haiku. In íag sin a sile, bhfuil basio dúin gan eisian a leanúint. Lean an chunar gan chunar a lean sesin fadó. File a raibh anavas ag basio aba saigio, máistir tanka, dána bhfuil siúlas trucha ann. Leannas a pátrún an tanka a cúig, a seacht, a cúig, a seacht, sa legan Gaeilge agus sa legan bhéarla séanas. As at them I gaze, I've grown very close indeed to these blossoms all, parting with them when they fall, such a bitter day 'twill be. Nuaire ekamiad, braham an a chóngarach, dan a bláthase, nuaire hitig siad go léir, och man nuair nach trúan scéal. Daine uignacha, tanín haiku lo agus siad a scrín na haiku is tocht fyrir. Fechar an haiku seo le teora chuir gás. A breanú a réaltaí trí dhéagan is sailí, duine sé uignach me. Ocht siúla dhéag atá sa legan Gaeilge sin ach bar I bhfad amach níos lú siúla ann. Is leor doséan mar sin. Deach sainiolaí haiku R.H. Blythe haiku uile de chuid teora. Tháinig ráiteán, ditil ráiteán leo, féileán. Sé dút Blythe my elder and Danshan. In this verse,
the ordinary poetical meaning is discarded. What remains is that dark flame of life that burns in all things. It is seen with the belly, not with the eye, with bowels of compassion. Rodella Dutblyde, a haiku is the expression of a temporary enlightenment in which we see into the life of things. Srahan mar, snáid mhór, sa tóir a scáil, Chioni. Hasnímar an garchúsa haiku se le sampla clasicach de chud basho, haiku a bhain le priachan. Criachnómid leis an priachan os an cotíanta néirine. Imian priachan. Crown laum cri. Féisian an tróna. Natsume. Soseki. Dear Jonathan Clemens, haiku seeks in a handful of words to crystallize an instant in all its fullness, encouraging through the expression of the moment, the union of the reader with all existence. Shine,